Pimpinan di kayangan jagat Suralaya. Jangan lagi sifatnya lain, Kakang juga dari kemarin. Kalau bahasa Inggris bilang mah geruh. Iya. Inggris apaan geruh? Kakak mau ngomong sama Rai, takut Rai marah. Sebab pimpinan bapak kadang-kadang adanya mau dikritik, adanya nggak mau dikritik. Nah itu. Ada pimpinan yang asal dikritik sama anak buahnya dipecat. Gampang sama ngambek. Ada pimpinan yang terbuka nerima pendapat anak buah kalau emang benar. Gitunya mah yang namanya salah mah nggak anak buah, nggak pimpinan. Pimpinan ya kalau lagi salah ya salah, anak buah ya apalagi ya. Karena yang namanya hidup manusia di alam dunia ya rasa diri kakak nggak salah ya bener, nggak bener ya salah, malah kebanyakan salah ketimbang bener. Udah diatur dasarnya dua-dua. Gimana? Iya. Kalau sifatnya pimpinan negara, pimpinan lingkungan sekecil-kecilnya RT, pimpinan keluarga aja lelaki yang namanya pimpinan keluarga kadang-kadang sama bohong sama bener, kebanyakan bohong. Banyak. Nggak punya duit, nggak punya duit, tahu-tahu buat nyawer mah ada. Cuman bukan orang sini, Bukan orang. Orang mana-mana. Orang sini kayak kagak beda. Padahal yang namanya orang pimpinan mamantong boro sifatnya di alam dunia di akhirat kepemimpinan kita teh bakal kita pertanggungjawabkan. Itu. Sebab yang namanya manusia hidup di alam dunia tiba nungguin mati kalau kata tukang gendang teh. Iya. Nah, kita kalau di sini tuh pada titipan. Di sini mah tiba ngumbara. Kata Ibu Siti juga itu lagu pacapangan. Ya, ada go lagu ngaca-paca. Ulah jogja teuing urang kudu eling. Di dunya ngan saukur ngumbara moal langgeng salah. Wasna. Nah, di dunia tiba sebentaran moal lama. Nggak hidup selama-lamanya, suatu saat kita bakal ketemu sama yang namanya mak. Mati. Kullu nafsin dha'iqatul Maut. maut. Setiap yang hidup pasti bakal Mati. mati. Presiden juga kalau emang kita artiin mah omongannya mah bener, ngajarin. Ngajarin. Ngajarin supaya kita pada eling, supaya kita pada bener. Padahal mah yang ngajarin juga belum tentu eling. Lagu kelihatan canggih. Dah. Apa ada istilah? Semut di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tidak kelihatan. Masa dewa ada nyanyi? Ya iya. Belum itu orang di dangdut. PA dewa lagi nyanyi. Bagaimana menurut Kakang Panci Narada? Tadi Kakang bilang sepinter-pinternya Kakang, sebodohnya Rai, mau nanti Kakang lebih pinter daripada Rai, sebab Kakang mah tua muda, muda tua. Kakang tua. Tua dari umur, muda dari kepangkatan. Tentu pangkat Rai pimpinan lebih pinter daripada diri Kakang. Sebab apa? Sebab Rai mah punya organ lopian kaca trenggana. Kaca jadi simpen. Kaca jangan disimpan, coba keluarin. Iya, sabar dulu kata anak Batara Indra. Oh, ada Batara Indra gini. Silakan ke depan. Ya di sini aja ya. Di sini aja. Bagaimana keadaan diri sampean Batara Indra? Pertama doa dari Eyang, keadaan diri kaula sehat tak kurang suatu apapun. Ada apa yang panggil Batara Indra secara mendadak seperti ini? Jadi begini, Kakak, sangar goncet goncangnya ini kayangan jagat Suralaya, kawah Chandra di muka bergemuruh. Pasti ada yang menjadi sebab, pasti ada yang menjadi gara-gara. Gara-garanya di mana ini? Ya, setelah saya lihat okan lepian, ternyata yang menjadi gara-gara bukan orang lain, tapi saudara kita yang ada di alam dunia marjapada. Kakang Panji Narada yang ada di dunia marjapada teh. Pertama atau Sang Hyang Ismaya, yang kedua Sang Hyang Togog Beja Mantri. Yang mana itu, di mana? Yang mana, yang mana, yang mana? Jadi yang menjadi gara-gara teh, Kakang ingat enggak, kita pernah menjodohkan Dewi yang ada ini di kayangan jagat Suralaya, salah satu bidadari kita titiskan di alam dunia marja. Pada akhirnya yang ngedapetin saudara kita, yaitu Ki Lurah Semar Badranaya. Maksud Rai Warasuti Ragen? Iya, itulah, Kakak. Bisa disebut Warasuti Ragen jadi gara-gara yang menyebabkan Warasuti Ragen jadi gara-gara teh. Sebenarnya keadaan Warasuti Ragen sekarang ini dalam keadaan hamil, Kakak. Kaget amat. Bunting. Iya, kalau kata Kakak mungkin begitu. Nggak disangka. Padahal mah antara Ki Lurah Semar Badranaya teh berjodoh dengan Warasuti Ragen, kalau bahasa kerennya mah tibang kawin kontrak. Dari apa sebab? Diibaratkan makan mah nggak boleh dimakan, ibaratkan nggak boleh dipakai mah nggak boleh dipakai. Sebab yang namanya Semar teh, istilah Semar teh segalanya samar-samar. Kamar. Kalau kayak sambal mah nggak boleh dicolek. Dikata lelaki perempuan, dikata perempuan lelaki, dikata pinter bodoh, dikata bodoh tapi pinter. Loh, dia mah. Itu teh Kakak Semar. Nah, sekarang ibaratkan istilah antara Warasuti Ragen dengan Kakang Semar itu teh diibaratkan makan mah nggak boleh dimakan, ibaratkan pakai mah nggak boleh dipakai. Terus Warasuti Ragen mudik, terus perbuatan siapa itu? Maksudnya dipakai bagaimana sih, Eyang, ya? Kagak ngerti dia. Kagak ngerti. Dipakai apa nih? Lu udah kayak Sering-sering nonton SpongeBob. Makanya sering bergaul. Bohong. Udah kayak bohin itu begitu. Belah, belah. Perlu didantain bae sih. Apa yang kalah sama Ramli? Iya. Ramli mengerti. Wah, dia mah. Enggak. Wah, gitu. Cuman sampai sekarang dia gak akur sama tetangganya gara-gara berebut maripang. Nah, inilah hamilnya Warasuti Ragen tentu bukan perbuatan Ki Lurah Semar Badranaya. Warasuti Ragen yang terkenal dengan perempuan sejati, perempuan yang bisa dipercaya, perempuan yang penuh kasih, penuh sayang, hamil bukan atas perbuatan lakinya, tapi atas perbuatan orang lain. Waduh, waduh. Ini akibat pengaruh dari kemajuan zaman. Iya. HP dia. Kemajuan zaman ini mah. Gara-gara sering lihat HP. HP, iya. WA, WA. Keseringan nonton Teletubbies. Bukan Teletubbies. Film yang begitu kali. Nah, jangan sampai Wara Sutiragin menjadi contoh perempuan-perempuan yang lain yang lagi pada benar, yang lagi setia. Bawa Wara Sutiragin ke kayangan jagat Suralaya. Umpama nanti ada yang menjadi penghalang, terutama Ki Lurah Semar Badanaya. Kakang tahu nggak Ki Lurah Semar Badanaya sekarang lagi amuk-amukan, lagi emosi tiap hari. Dan sebab apa? Sebab pendaringannya dia yang nempatin. Iya. Ada nyendok berasnya. Gembungnya lagi penuh. Bakulnya ada yang nyoncol. Bakul apa sih? Nasi mah yang dari bambu. Punya pulung, kayak pulung. Nah, Batara Indra di atas perintah yang pramesti kaulah siap ya. Batara Indra, siapkan baja balap para dewa sekarang juga, Bawa Wara Sutiragen, tangkap, ceburkan di kawah Chandra di muka. Baik, kalau gitu permisi diri kaulah ya. Bakal menuju Akan sendiri yang akan memimpin laporan Batara Indra gagal. Benar kata si Saman juga, kita ke perempuan teh jangan teman-teman percaya. Iya, sekarang. Zaman sekarang mah banyak perempuan yang tidak ngakali lelaki. Ya, udah sabrek-sabrek udah. Pura-pura demen udah habis banyak, ditinggal. Ya ampun. Udah habis. Ini kayaknya Bang Saman. Udah ke sawah-sawah. Wara Sutiragin bakal dibawa ke kayangan, diceburkan di kawah Chandra di muka. Mau dikejar lebur Sutiragin, mau dihabisin namanya. Dewa dewa dewa, Batara Indra, Batara Kamajaya, Batara Samu, Batara Surya. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau, pedang. Nangis. Siapa yang ngilu ke termos? Siap. Itu di belakang. Dari tadi matanya memerem cuma lama kalau ngopi bawain kue apa belum. Semua baja barat para dewa udah siap. Semua udah siap. Yang kapan kira-kira kita berangkat ke Tegal Karangtumaritis? Ayo, jangan nunggu lama-lama. Sekarang juga kita berangkat ke Tegal Karangtumaritis. Wara Sutiragin harus dikasih pelajaran, kurang ajar itu perempuan setia kuat kayak gitu sama dia punya laki. Guru, aduh guru, guru. Pak. Disangka Sutiragen mah. Iya. Aku Batara Yama ini mah. Oh, bentar. Tugas aku di kayangan tukang nyabut umur. Waduh. Boleh sabut sekalian. Mendingan tanahnya Masa perempuan sih berani main-mainin laki-laki. Gak tahu dia dosanya kayak apa tahu. Iya. Cabut aja udah. Cabut. Kirain gak ada tembok kemang kan. Wah, elah. Lompat aja lompat. Alut-alutan bajabalan para dewa yang dipimpin langsung pada Panji Narada bakal menuju ke Tegal Karang Tumaritis mau ngasih hukuman pada Wara Sutiarake. Belum diceritakan sampainya di Tegal Karang Tumaritis para dewa. Kita ceritakan Ki Lurah Semar Badranaya yang kaget kalau dia punya istri sedang berbadan dua. Inilah Tegal Karang Tumaritis. Airnya rupanya belum cukup cobaan dari Yang Maha Kuasa. Uji kesabaran gua rupanya. Sabar aja ya. Mana anak gua si Cepot awalak nalagarinya. Ada. Hah? Jadi dibilangin anak-anak bapak mah. Udah ya. Aya naon kitu abah. Diuk heula jang diuk heula diuk heula. Nggak disangka bapak punya orang lagi pak. Buatannya masih mantep. Lagi apa? Duduk duduk. Nggak disangka laki-laki pantes nyalin telur ayam terus. Iya, iya. Buktinya ada ya. Buktinya ada. Iya kenapa ini? Nyerahkan menjadi kolot. Oh, riung Semara Saputra Karuna Pak Odong Bojong Enteng Putra Jawa. Cepat udang kaure Pak Odong Bojong Enteng. Selamat pak, selamat. Dikit lagi punya oyok bapak. Punya adik lagi saya. Iya. Mudah-mudahan Pak mukanya nggak kayak boeng.